Halleluiah. Tuni biakpiakna nuam taktak ei maw taw. Eite laizang ah Kha Siangtho om in Topa ngompihna phawk ngiat zong feel ngiat, khansa ngiat ing cih a masa in gen nuam ing. Amen. In dena siamah nute zong in ah, teti khannate zong tha ngah mahmah maw. In ah Topa in ah hong zang semsem hen aw. Halleluiah. Huai Topa hoih hi ci lai dih ne maw taw. A ihmut suak lailai khawng pianpian khawng om lai leng kilawm sa ing maw. Topa hoih hi thum vei deihtakin a awng dih ne. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah. Khutbetna pe ziahziah ni Topa Pasian. Tukha i thubulphuh bang ai ta? A kidim nuntakna. Amen. Khat veivei a kidim nuntakna kha sung khawngah kihawm semsem thei. I neih le lam khawng bei semsem thei. Ahi zong Pasian ngompihna le Pasian kiang pangpai thupha pen kidim den hi. Halleluiah. Amen. I kidimpih ding pen tua Kha Siangtho tawh kidim ding hi hang masa in. Halleluiah. A dangte pen a nung a zui hong hi ing. Tuni in ah hih tawh kisai in ah a Pasian kammal i lungngaih khop ding in ah, kua tangthu tawh gen nuam hiam cih leh Abraham nuntakna tuni in tomno khat kikum khawm leng lunggulh ing. Hih pa nuntakna, Abraham in nuntakna ngiat pen tha ngah in ah ka simsim sial in ah Topa hopihna za den in. Amah khit ciang in ah a ta a tu dongah en suk lehang Pasian in ah a tua bangmah in ah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a cih mah bangin amau teng pen ngiat pen tuam dang ngiat hi. Halleluiah. Pasian in zong a tua teng ngiat bek mah tawh a suan le khak kisim ding ci-in a seh ahi hi. Tua ciang amau nuntakna pen tuam ngiat ahih manin tua tungtawn in ah tuni in ah Topa kammal kikum khawm ni maw. Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in ah a sawt lon zong Pasian hong piaksa i la thakte, la thak nih zong kikhum ding, recording kibawl ding tu kha bei kaltawpna maw. Tua hi in ah thungetna zong na phawk un la, Topa in ah i late hong zatsak semsem in ah thungetna pawlpi mimal kim in phawk ngiat ding hi hang. In ah Topa in ah mun tuamtuam ah khatvei ni bang zong Pa Kap in ah i Viber group ah la tomno hong khan maw taw a video. In ah inn lamate bang pen i late Topa in ah hong na zatsak mahmah in ah i muh tak ciangin ah, aw Pasian ngompi ei ve maw cih i kiphawk hi. Amen. In ah Topa in ah hong lapsakna, hong domsakna i cih pen mimal kim i nuntakna tungah kinga hi. I pawlpi sungah khat in ah Pasian minthanna ding a kizang cih khawng pen pawlpi mite i thungetna, thungetsakna mah hi veve hi. Halleluiah. I vekpi in ah innkuan khat i hih manin no tek tungah zong kinga hi cih pen tua gen nuam masa ing ei. Khai le Piancil a lian 12na i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, nidangin zong khatvei hih thu tawh kisai gen khin hang a, Pasian in Abraham a sapcialna kimu hi. Hih sungah bang nidangin i genin bel bang ci hiam cih leh, bang pan a paikhia ding cih gen, sam hiam cih thu kigen hang. Ahi zongin tuni ka gen nop pen bang hiam cih leh, tua teng a paikhia tak ciang bang teng Pasian in ah Abraham tungah pia ding a kamciam pia hiam cih pen tuni in ah tawmkhat en nuam ing. In tuni in ah i kikup khop ding hih Pasian kammal sungah a thulu dingin ka deih pen bang hiam cih leh, kizo in cih kammal, tua thulu in koih nuam ing maw. Kizo in cih tak ciangin ah Pasian na khat pia ung cih leh nang lampang pan kizo in a ci nuam hi. Amen. Nang muhna, nang ngaihsutna bel hoih thei, hoih lo thei. Ahi hang Pasian hong ci leh kizo in cih thu hi tuni. Amen. Mihingte pen ngaihsutna nei i hih manin ei ngaihsut khat a hoih a leh tua pen a hoih ding cih zuih ding a kingaihsun. Ahi zongin Pasian in muhna pen thuman thutak hi den ahih manin ama deihna pen ei deihna tawh kituak den lo hi. Amen. Tua hi ciang Pasian in hong hopih tak ciang Pasian i geelna hong hopihna pen nang ngaihsutna sang man zaw den ahih manin ah ama hong cih pen kizo in cih kammal tuni in ah i ciahpih ding deih hi. Abraham a sap tak ciangin ah na gam pan, na beh pan, na pa inn pan paikhia in ci hi. Nihna en liang, 12 a neu 2na ah, thupha a ngah dingin minam lian khatin nang kong bawl ding. Bangin bawl ding ci ei ta? Minam lian khat a bawl ding hi. Thupha na ngah ma-in minam lian khat ah hong bawl phot nuam. Mi om kei leh thupha a piak ding om tuan lo hi. Tua ahih man mi khat a piangsak dingin tua pen tampi pasian minam lian khat a bawl phot. Tua khit tak ciang bang ci ding ci ei ta, a banah en lehang, nang thupha kong pia ding hi ci. Nihna thupha pia ding hi ci. Thumna ciangin ah bang ci ding hiam cih leh, na min kong liansak ding ci. Hong minthangsak ding hi ci. Amen. Tua khit tak ciang A banah bang ci hiam cih leh, nang thupha hong piate thupha ka pia ding, nang hong samsiate ka samsia ding. Nang thupha mi in hong piak leh maw, ken amau hong piate nang thupha pia ding. Gentehna in a dim le nuntakna cih pen tua hi ve. Amen. Nang thupha na ngah mahmah hong kimuh tak cianga mi in ah nang pen, oh, hih pan thupha ngah sia, hih pa thupha cia hong kipaih tak ciang nang ngiat pen Pasian thupha hong pia ding. Nang hanga mi thupha ngah ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua tak ciang a banah en leng bang hiam cih leh, nang thupha ngah bangin thupha a ngah dingin leitung mi khempeuh in hong ngen ding uh hi, hi lai zen hi. Hong ki-et tak ciang hong ki-eng ding cihna hi. Aw, hih taten thupha hih dan a ngah Topa aw, kei zong hihte bangin hong pia in cih nang tung pan kimu ding ci mawk ahi Topan. Halleluiah. Topan thupha hong pia in ah, kamsiam ahi zong kamsiam ahi kei zong, ka nu pan Topa min phatna siam lo pipi ka hih uh tak ciang mi tampi tak in hih no nupa hampha hong sa pen ing, no nupa hampha hong sa pen ing, hong eng ung, hong eng ung a cik mi tampi tak om hi. Pasian in hong deih pen tua ding ahi ve. Halleluiah. I nuntakna sungah hong kimuh tak ciang, aw, Pasian in hihte thupha pia sia, hihte innkuan en ing, hihte nupa dan ut ung, hih mipa dan ut ing. Halleluiah. Pasian thupha hi tua pen. Ahi zong a masa penpen Pasian Abraham kiang bang ci hiam cih leh, minam lian khatin kong bawl phot ding. Tua hi tak ciang thupha kong pia ding a, na min ka liansak ding hi mawk hi. Hih tengah bang teng kimu hiam cih leh, nam khat, nam nih, nam thum, nam li, nam nga ciang om suk hi. Halleluiah. Tuni hih thu tawh kisai tawm khat gen nuam ka ci a, a bulcil a pan hi. Tua pen introduction hi pan hi. Amen. Inah bang a pai ding hiam cih leh, Piancil a lian 21na en phei ni. Hih pen bang hiam cih leh Isaac a suahna thu ahi hi. I muh a leh hong sim ning. A gensa bangin Topa in Sarah tungah thupha pia a, a gensa bangin Sarah tungah Topa in hih hi. Sarah gai-a ama tunga Pasian in a gensa bang hun in a teek zawh Abraham tawh tapa khat nei hi. Abraham in Sarah tawh a neih ama tapa min Isaac phuak hi. Pasian in ama tunga a thupiaksa bangin amah in ni giat a phak ciangin Abraham in a tapa Isaac a vun a at hi. A tapa Isaac a suah ciangin Abraham kum 100 pha hi ci. Kum bangzah ci ta? Kum 100 hi ta hi. Tua pen na nam i ciapteh theih ding. Sarah in, Pasian in kei adingin nuam a nuihzakna ding hong bawlsak khin hi. A za peuhmah in nuamin hong nuihpih ding uh hi, a ci hi. Amah in Sarah in nau nawi pia ding ci-in kua in Abraham tungah gen ngei ding ahi hiam? Ahi zongin a teek khitin amah in, amah tawh tapa khat ka nei hi, a ci hi, ci. Amen. Sarah in a lungdamna a pulak ahi hi. Hih lai munah Isaac a suah tak ciang, a neih uh tak ciangah Abraham bang kum 100 bang na cing ta mawk hi. Ama i hat sung teng, ama i bangci a kum tawm sung tengah a neih zawh loh khat pen Topan hih lai munah a kamciam a tangtung sak nang. Hih 21 ma denah i etna pen 12 ahi ve maw? 12 le hih 21 kikal sung teng i sim tak ciangin ah Pasian in a sapa panin a kalsuanna le a nuntakna kimu to in ke en lehang tai zel, kial a paina gamah kial tung gentehna bangin ah a masa na en lehang Pasian in hong sap tak ciangin ah Hebrew lian 11na 17na sung i et tak ciangin ah tua sung khawng i sim tak ciang bang ci hiam cih leh Abraham in ah Pasian a sap tak ciang a pai nading nangawn thei lopi in ah koi teng a pai ding cih nangawn tel lopi in ah hong paikhia hi. Tel lopi a paikhia hi maw? A tel mana pai hi lo hi. Tel lopi Pasian a cih leh tel lopi mah pai hi. Amen. Paikhia cih leh tel lo, bang dan a hong piang ding, Pasian bang deih hiam cih a thei lo hi. En pen Pasian deihna khong i tel tak ciang pai sawm pan. Tua hi lo Pasian hong sap a leh hong hopih leh amah cih banga kizo ding i cih tua hi ve. Halleluiah. Na tel sawm pat tak ciang a kai hi. Na tel ma Pasian hong hopih leh ama aw i zak ding a kalsuan ni mawk ahi ve. Hong kalsuan tak ciang Kanaan gamah hong tung in ah a omna gamah kial hong tung mawk hi. Kial a tun tak ciangin ah Egypt gamah taisukin Egypt ah Pharaoh kumpipate kiang om takteh a tomin gen leng i theihsa ahih manin hong om tak ciang Egypt kumpipa kiang ka zi hi ci ngam lo a sanggamnu, a zi pen sanggam hi ci-in ah sanggamnu in hong khem. A hiang tua dan hong om to tak ciangin ah Egypt kumpipa tungah Topa kilang ahi ve maw? Tua tak ciangin ah a kilat tak ciangah Egypt kumpipa lau in ah tua dan tua dan nong hih ci-in ah a zi tawh neihsa lamsa tampi tak pia-in ah paikhia hi. Abraham pen bang pan hau hiam cih leh a taikhiatna pan hong hau hong kipan hi. Nasep pan hi lo hi. Ama pen bang hiam, Pasian thumanna pan hong hau mawk ahi. Halleluiah. Hih sungah thuthuk tampi tak a om pen Abraham ii hauhna thupha i cih pen Pasian kiang pan hong pai ding vantung thupha i cih pen hong kilang ding hi. Na na ngaingai le uh cin hong na zui vo. 12na tua hong pai, hong pai. Tua ciang hong pai toto, en toto leng bang teng piang hiam cih leh, Egypt gam ah hong om tak, hong om khin ta ci nei. Tua khit tak ciang a, amah pai lo, Lot tawh ahi lai manin ah, Lot tawh a nih vong ten khop ding hong lem lo in ah hong kikhen uh hi. A tomin gen to lehang, a banah en to lehang, Lot in ah amah i haksatna, galte matna hong tuah tak ciang Abraham in va honkhia kik. Tua khit tak ciang 15na, a lian 15na i tun tak ciang bang hiam cih leh, ama tungah Pasian in den a 12na a gen ahi, nang minam lianin kong bawl ding, thupha kong pia ding a cih kammal pen khatvei hong gen kik leuleu. A hiang tua man zong khatvei nihvei nang pen minam lian kong bawl ding cih pen a gen zelzel hi. Nungin ka genna sungah tua a gen simsial zong Abraham in bang hih ci ei ta? Biakpiakna lui pahpah hi ve. Amen. Pasian i a kamciam tawh paikhia hi. A hiang a tuntunna munah kial tungin bangbang tung mah ta se leh a tuntunna panin ah Pasian in ama i kamciamna a phawksak simin bang ci ei ta aman? Biakpiakna na lui pahpah. Tua pen i mangngilh loh ding. Tuntunna ah Pasian hong kamciamna om hi. A hiang tua na tun ma na paikhiat a kipanin ah nang pen hauhna nong zui pat hi, hauhna nong zui pat, kial omna munah hong pat hi. Ahi zongin na tuntunna pen Pasian in hua tai munah hong pia ding cih a thupha kamciam pen hong remind simsiam, na phawkkhak simsiam biakpiakna lui ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah zong hih lai mun panin kong gen zel uh Pasian kammal thu le late pen Pasian kamciam ni khat ni ciang i ngah ding thuphate hong kipulak, hong kiphawksak den ahi hi. Amen. Ni khat ni ciang tua pen lamkal a om hi ci-in ah na nopsak ding, na lunggulh ngeungau, Pasian hong kamciam, Pasian Topa deih sing e, tua dan na cihna mun na tun nading a paipai i ve. Ahi na leh, a hiang tua mun na tun ma ai ve Pasian a sepnopna tampi nang sung hong sep pen. Tu-in ah i Abraham tungah 15na Isaac a piak ding, tapa a piak ding hong gen leuleu hi. Sianggel hih Lai Siangtho sim i sim tak ciang Sarah in pen um hi cih pen ki-om, om lo hi. A hiang Abraham in um hi cih om ahi ve. A thupi mahmah khat ah tate, ta neih ding cih pen a zi lampang pan ahih leh ama i kampaunate a tamzaw in leng a teek lam nei zo nawn lo ding ahih lam bekbek a man ngaihsun. Tua mah banga Ishmael ta hong nei kha uh hi. A sila nu tawh lumkhawmsak ahih manin ama i Sarah i ngaihsutna pen Pasian in amah hopih lo mawk ahih manin amah bel ken ta nei thei nawn lo ding ka hih teh ka sila tawh ka tungah ka tawi ding ta hong pian hi den kei hi. A hiang Abraham leuleu ciangah Pasian hopihna a zapa ahih manin bangbang hi ta leh Pasian hong pia ding hi cih um in, a hiang a kam, a um tak ciangin a kam pan nangawn in zong bang ci hiam cih, hih pa thupi ka sak pen uplohna kammal pulak ngei lo hi. Ka nupa sung vuah ka upna uh khat veve kibang lo hi. Ken ka up hun om in ka up khol loh a ka genkhiat loh hun om hi. A hiang tua munte ka lawmnu in a up mahmah hun om a, ken tua hun tak ciangin ah uppih lel ka hih man paukhia se lo hi. No zong theihpih ding na hi ve maw, inn khawng kideih in. Lawmnu in inn bang thunget nading a pulak tak ciang bang ci gen ai ta? A thakset hi ding, deihdan teng gen lian, a bill pen bangbang, million 1 inn man ahi phial zong a bill pen 1000 tung kah ngei lo ding hi ding zan ahi ve. Hong pulak la, ken hong pulak la, a tawpna ciang a mawkna ding bang suah hel ahi. Ka nun tua a gen cil in ah ka lungsim ah tua dan bel hi thei zen, kente US gam sung om. Tu-in ah inn i et tak ciangin ah teng 2 man kim, teng 2 lang kim kimte pen a bill i kan tak teng a tawm pen 1500, 1800 hi den kei. En a teng 1 kimkim, a teng 10 kimkim bang ngaihsun kei. A tua zah bek hi thei ding ci ka lungsim khat ah pen om kei. A lawmnu in um mawk ciang ken bangmah pau lo kei ve. Halleluiah. Tua pen uppihna hi lel hi. Na kam pan up lohna na paupau leh a up lohna a confirm hi cin a, a na up zawh tak loh hang pau se kei lel lecin a umte up pen a zuizui na hi ve. Halleluiah. Tunin na up khol kei leh zong pau lo lel ding. Siaten hong gen ahi zong, na zi ahi zong, na pasal ahi zong, upna tawh na nuntakna ding, na innkuan ding, maban ding hong pulak tak ciang, vision khong hong mu hong gen tak ciang, na up se kei leh zong paupih se lo ding. Hi mah ei, amen ci lel ding hi teh. Amen. Abraham in ah amah le amah ci le sa tawh nang le kei bangmah in ah ngaihsun le ta neih ding cih pen ngaihsun zo lo ding hi. Ahi zongin bang panin ah amah pen kizo mahmah hiam cih leh a paikhiat a pat a kizo a pai hi amah pen. Halleluiah. Abraham i upna a muan dan zezen pen na ngaihsun dih leu cin. Paikhia in ah, dinai cih mah bangin ah 15na en to ni in ah, paito semsem ni, 19na. Sodom le Gomorrah siatnate bang teng ci to ni. Hihte bel in ah gen to nawn kei ni, na 21na ah pai kik lehang. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh, a gensa pan Topan Sarah tungah sem hi, hi hi ci hi ta hi. Hih pen kum tampi kigamla mawk hi. Lawmpa pen a tua hun tak ciang Sarah hua a kamciam 12na a sapkhiat, Piancil a lian 12na a sapkhiat a pan hong paipai, hong paipai tak ciang kum 100 hong pha hel ta hi, ta neih ding hun tak ciang. A kamciampa pen hua tengah a kamciam pen sawt sa lo ding hi, aman zong Abraham in a gen lo hang. Nei thei mah ding kai maw, nei nawn mah ding kai maw cih zong a ngaihsut khak lam a kithei lo hi. Ahi zong Pasian ci ahih manin hi den kei hi, halleluiah. Pasian in ah, ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Hebrew sungah Abraham in tua pan a upna pen Pasian in a site nangawn, a sisa nangawn hingsak kik thei ding hi cih upna a neih man hi ci mawk ahi ve. Gennopna pen a piang ngei lo, am ngei lo khat zong a omsak thei pa hi cih pen ama upna ahi ve. Ka kum tua zah pha, kei tua ci ta ing, ken bangmah nei keng, ken idea nei keng cih tungah amah kinga lo. Pasian in tua na khempeuh sem thei, bawl thei hi cih pen aman ngaihsun ziau ciang ama kum nangawn zong a tamtam a paipai pong mawk hanga amah tawh tawh na kinga mel lo lel ahi ve. Halleluiah. Na kum tungah kinga ken. Amen. I giate gen ni, na kum tungah kinga ken ci aw. Halleluiah. Topan hong kamciam pen hong tung hun om ding hi. Pasian hong piaknop thupha pen na tungah hong tun hun om ding hi. Ute naute, tunin a um kim tek dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. A kamciamna pen kum 100 a phak ciangin ah ama khut sungah hong tung, hong om, ahih kei leh muh theih dingah hong piang na hi pan mawk hi. Pasian in pen, Pasian pen a hoih mahmah, Pasian pen bangci a thuman Pasian hi cih mah bangin ah thupha hong pia ning a cih leh zong, hong piak pah nai kei leh zong, bangci a up lohna i neih loh nadingin a hun zui-in hong hopih, hong remind, ahih kei leh hong phawksak zel Pasian hi. Amen. Hong theihsak zel, a theihsak tak ciang Abraham bang hi leh bangci hiam cih leh, inn pualam paikhia in, vantung aksite sim dingin, sehnelte in, cih bangin ah mit a muh theih dingin tua dan ah na hopih zel hi Pasian pen. Amen. Pasian pen tua dan lak zelin ah hih 21na sungah a kamciam pen hong muhsak tak ciang amah pen kum 100 pha cih pen tunin ah i phawk ding. Tua khit tak ciangin ah a nuai-ah en lehang, Hagar le Ishmael pen hong kimawl uh hi. A kimawlna hong muh tak ciangin ah nidangin Sarah in a ta neih ma-in, tua Isaac a neih ma-in a pasal kiangah Ishmael a neih nading uh a vaihawm hong bang nawn lo in, Ishmael pen tua hun tak ciang ama tapa tawh hong kimawl khawm hong muh tak ciang hong mu thei lo in ah hawlkhia ding ngaihsun hi. A Lai Siangtho sim lehang 9na, ahi hangin Abraham tawh a neih Egypt mi Hagar tapa, ama tapa Isaac tawh a kimawlna Sarah in mu hi. Tua ahih ciangin amah in Abraham kiangah, hih sila numei a tapa lawnkhia in, ci leulau mawk. I mitkha bangbang dan a musak hiam cih leh, a nu ta vua phekzial ta hial den paren pau lawnkhiat ding dan khat ahi ve maw. Lawnkhia in, bang hang hiam cih leh, sila numei tapa le ka tapa Isaac tawh in, ka tapa Isaac tawh gam luah khawm thei lo ding hi ci mawk ahi ve. Pasian i kamciam pana hong piang tua le ci le sa deihna tawh hong piang tua tegel in gam luah khawm thei lo ding, om khawm thei lo ding hi ci. Ci le sa deihna tua Kha Siangtho deihna a kiblehbulh dan ahi ve. Amen. A nih a om khawm thei lo hi ci mawk ahi ve. Khat zawzaw na sawlkhiat ko, hih ci le sa deihna pen hong deih nawn lo maw, ama deih mah ahi ve, a taktak a siang gen leng Sarah i hang mah hong piang tapa ahi ve. Ahi hong deih nawn lo in ah hih pen na sawlkhiat kul, bang hang hiam cih leh gam pen a luah khawm thei lo ding uh hi ci. Tua hangin a bang hi hong ci hiam cih leh, ama tapa hangin Abraham tungah thunuam het lo hi ci mawk hi. A kua thunuam lo hiam cih leh, Sarah pen Abraham tungah thunuam het lo, bang hang hiam cih leh tua tegel a muh khop ciang thunuam lo. Ute naute, innkuan sungah i zite thunuam kei cih khat kigen ziau le bangci dan na mu vua, mitkha khawngah. Baih lo ahi na. Abraham tungah Sarah pen thunuam lo hi ci mawk hi. Abraham in zong thuak zo lo hi pen. Tua ahih manin thunuam lo ci hi. Thunuam loh tak ciangin bangci hiam cih leh Abraham zong a zi mah thu mah hong man in ah sawlkhiat ding sawl hi. Ahi hang Pasian in hong hopih in ah bangci hiam cih leh, ahi hangin Pasian in Abraham tungah tangvalpa le na sila numei hangin lungkim loin om kei in, Sarah in nang tungah a hong gen peuhmah, ama hong gen bangin gamta in, bang hang hiam cih leh Isaac tawh na suan le khakte min kilo ding hi, ci hi. Halleluiah. Hih pen Isaac tawh na suan le khakte kilo ding hi cih pen Topa Jesu hong etsakna zong ahi hi. Tuni i neih Kha Siangtho hong etsakna zong. Tuni in ah a dangdangte tawh na suan le khak hong kisim lo ding a, tua Jesu, na neih Jesu bek tawh hong kisim ding hi. Halleluiah. Tuni in na neih tua Kha Siangtho mah thupisakin, tua pen na kep ding pen tuni in Kha Siangtho deihna hi. Na ci na sa i hanciamna le nang pilna na siamna pen na pom zawt a, na Ishmael mah na khahsuah ngam kei le bel, tua tawh na khanggui kisim lo ding hi. I tel ding. Halleluiah. Hih lai munah i muh theih ding pen bang hiam cih leh, tua Isaac thuciamna tawh hong pai, Pasian hong pia ning ei a cih thupha, tua pen bek mah tawh na khanggui kisim ding hi ci mawk hi. Hih Isaac tungtawn khanggui kisim ding hong cih tak ciangin ah, Pasian a cih a khel lo pai manin, a ban khempeuh i et tak ciangin ama tung bek pan pai hi. Abraham hi ta leh, Jacob te hi ta leh, ta tampi a neih uh hang, amau pen Pasian a cih lian bekbek pen tawh amau khanggui a kisimsuk ahi hi. Tua ahih manin Topa in ah nang khanggui a sim nading pen na neih Jesu tungtawn bek in a sim ding a, na suan na khakte in tua Jesu a pom khak leh na khanggui kisim lo ding hi. Na thupha ngah kisim suak lo ding hi. Ahi zongin i suan i khak i tu i ta in tua Jesu a neihsuaksak, i neihsuaksak zawh a, i gam in i luah suksuak nak leh i hauhna, i pilna, i siamnate kisim suak ding mawk hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. A lian 22na en ni. Isaac piakhia dingin Abraham kisawl ci hi. Hih thu khit ciangin Pasian in Abraham ze-et a, ama kiangah Abraham ci hi. Amah in hiah om ing ci hi. Amah in na it na tapa neihsun Isaac la inla Moriah gamah pai in. Tua lai munah nang kiangah kong gen ding mual tung khatah meihal biakpiakna in amah hong pia in ci hi, ci hi. Hih lai munah kong phawksak thak nop thu khat pen bang hiam cih leh, Abraham pen 12na sung a kisapsiat cil a pat pai kik zel ding hi hang. A kisap kik cil in ah bang ding kigen ahi ta? Minam lian a bawl ding. Nihna bang ci? Thupha pia ding. Thumna min lian a koih ding. A hiang a khatna pen en leng minam lian hi limlim hi. Minam lian cih, minam khat na cih leh mi om lopi a minam lian kici thei lo hi. I tel thei na, mi khat a pian kei leh suan le khak nei lopi khat pen minam lian kici ngei lo hi. Pasian i kamciamna ahih leh bang hiam cih leh minam lian mi tampi phasak ding hi mawk hi. Mi tampi hong phasak ding, minam lian a bawl ding. Ahi zong minam lian a bawl ding a cihna tungah mi khat a piak lo hi thei lo hi. Ahi na leh suan le khak a neih loh hi thei lo hi. A tua mah bangah suan le khak zong pia takpi hi Pasian in. Kum 100 a piak, a phak ciang pia pan ahih manin Abraham i lungsim ngaihsutna tawm khat en lehang, hih Isaac tungah na khempeuh a vek a kingah mang hi. I tel thei na, thupha hong pia ning ei, minam lian nong bawl ning ei, hong hausak na min ka liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi. Kamciam nga am khempeuh pen kua tawh kinga zen hiam cih leh Isaac tungah om mawk ahi ve. Amah piang kei leh tua dan a piang thei lo ding thu hi. Bang hang, kum 100 khit ciang a neih hi-in, a sap khit a kipan hih kikal a kamciam ngak cihtakin ngakin, genthei in galtai in a om kawikawi, ama gam Kanaan gam khawng a tun hang, tua laitakin Kanaan mite om lai man ama a hi nai lo hi. A hiang a tuntunna Pasian tua kikal sungah ompih in kum 100 dong a kamciam pa, a kamciam pen Isaac a ngah khit tak ciang Pasian in kei hong pia kik in ci ta mawk hi. Na ngaihsut lecin Pasian nang kamciam hi, hong pia ding hi ci, minam lian hong phasak ding hong ci ahih manin mi khat hong pia hi. Tua tungtawn na beh na phung, na suan le khak kisim ding ci lai hi. Na khempeuh hong ci, hong ci, hong pia pah zong hi dek lo hi. Hong pia pah bek lo bek a hong ngaksak sang kum 100 dong si dek dik kei ta, hong pia pan hi. Tua ciang na neih na tapa pen hong pia kik o ci leuleu. Abraham i lungtang ngaihsun lehang na khempeuh a mailam ding hi ta leh na khempeuh ama ngaihsutna khempeuh a tapa tungah a om ahi ve. I mu thei na, Isaac tungah na khempeuh Pasian in a lungtang khempeuh, Abraham i lungtang khempeuh koih mawk ahi ve. Thupha a cihte koih, minam lian a cih koih, thupha na khempeuh a vek a koih. A hiang Abraham kiangah bang ci mawk hiam, tua na tapa neihsun ci lai hi. Tua tawh kei hong bia in ci. Bia cih ta lian tak ciangah Abraham in tua hun lai-in biakpiakna cihna kul hi, that kul hi, haltum kul hi, vekpi a meikhu-a lengtosak hi. Tua lian ngaihsun ding hi a man. Tua lian tak ciang a ken kum 100 bang ngak, minam lian hong bawl ding hua pek pan. Tua mah bangah kei zong paikhia. Mihai bangin bangmah ka pai nang thei lopi a paikhia pa khat. Tua leh nong piak ta tawh ken nang pia kei ding cih hi mawk ta hi. Halleluiah. I gen nop tel pianpian hang maw taw. Kha Siangtho hong telsak ta hen. Amen. I gen nop tel hang maw te. A lungsim khempeuh Pasian deih. A lungsim khempeuh a omna mipa deih mawk ahi Pasian. Pasian in maw, thupha hong piak ding tak ciang na lungsim hong en den hi. Pasian thupha pen bangci a lungkhamnate tawh kithuah lo ci. Tua lungkhamna tawh kithuah lo ding thupha pen i deih takpi leh na lungsim hong en pah hi. Na lungsim bangah om hiam thupi hi. Na inn na lo, na neih na lam, na mawtaw tung om om lel tak le pen thupha kisang thei lo hi. Na lungsim kua om hiam cih pen thupi mahmah hi. Khat veivei tak ciang i tuah loh dingpi tuahna khawng i lungsim a om luat man khawng thei hi. Khat vei, kei bang khat vei ka mawtaw pen tam man zong sa pian, ka neih khempeuh lo a tam man pial hi pian hi ve. Sum le pai tawh ka lei kha rian baw. Tam man sa ka si khat vei zan khawng ciang i lungsim khawng om teutau, mang khawng mang mat ek thei ci dan hi maw. Mang khat vei bang ka mang ah, mang matin ka mawtaw pen hua gal pek om. Kipak, ka hawl sung kihawl thei lo, kiset, kinu thei vet lo cih khawng. Mang mat kiaukiau, mu zeza zel ka mit kha. I nuntakna sungah tua manpha i sak pen tungah zong i lungsim om penin kingaihsun kha zel. Tua pen lian mah Pasian deih se ahi ve. I lungsim omna pen mah Pasian deih se ahi ve. Abraham pen thupha kong pia ding cih ziau hi lo hi Pasian in. A lungsim khempeuh a ngah masiah a kalpai ei aw. Hong samkhia phot hi, upna tawh pai lua hi. A hiang tua lam tawntungah ama i kamciamte a pian pah lo hang, a pian khit nangawnin zong, Isaac a ngah khit nangawnin zong a lungsim khempeuh a ngah a pia lai hiam cih a en lai pa hi Topa. Ute naute, hauh ding ut mah hang. Tua ci leng hau ning, ngaihsutna zong om kha manteh. Tua dan sem leng hoih ding, tua dan hi leng lawhcing ning ei, tua dan sem leng om kha manteh. A hiang tua na tun ma, na lam paina sungah na lungsim pen a man ding thupi. Na lungsim pen a man ngiat ding thupi. Pasian tawh i kizopna a man ding thupi. Kua thupisak na hiam cih pen thupi den hi. Halleluiah. Tunin i biak Pasian pen i lungtang hong luahpa, hong ukpa hi den ta hen. I om muan tak ciang, i cim tak ciang, phone et i cim ciang, game et i cim ciang, na khat peuhpeuh i cim khawng ciang i ngaihsut pen a dang hisak lo ding hiang, i Pasian maisak ding. Na cim loh ciang zong na phawk pen Pasian maisak in. Kizo in, kizo in cih pen hi tuni i gen nop pen. Bangzah don kizo hiam cih leh a tapa a pia khit in amah hong kizo hi. A tapa ngen mawk ahih manin a tapa a pia ding kizo hi. Kizo cih ziau pen paikhia in a lak hi bek loin a lungsim a kizawhna pen ahi ve thupi ka sak ute naute tunin. A tapa that dingin a kizo hi ci leh zong a man hi mawk hi. Tunin na ta, na it, na tapa neihsun ahih kei leh a suak cil pen a u pen ahi phial zong thu kisawl thei dih pan, na kizang thei dih pan, ithuai melmel lai santak Topan hong pia in hita that in ci mawk leh a kua a that ngam ding om? Pasian a taktak a that ding a deih hi lo zaw in a lungsim khempeuh a omna pa pen a lungsim khempeuh tawh kei ka thu hong mang zo takpi hiam, hong kihta takpi hiam ci a gen nuam hi mawk ahi ve. Abraham in Pasian zahtak ahih manin ci hi. Manglai Siangtho Pasian kihta ahih manin ci hi. Tu sung teng Pasian kihtakna veve Pasian kammal genten gen mawk hangin tua zong hih sungah pha mawk ahi ve. Upna i cih pen kihtakna zong pha ahi hi. Kalsuan kul mawk ahi cih bang kihta lopi a kalsuan cih bang kikalsuan thei lo hi. Kihta hi. A thu mang hi. Pasian kihta lua. Tanglaite kihtakna bel a ling kelkel uh ahih manin, aw, a nuntakna sang bel thupisak zaw hi ta mawk ahi ve Pasian pen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kihtakna eite sungah om ngiat ta hen. Topan pen kidim le nuntakna tua kha hong ci mawkin, a hing tua sungah pen kihtakna vive hong gensak ahih manin Pasian kihtak ding deih hi na hi ding hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tuni na hih lai mun a om khempeuh Topa kihtakna tawh hih lai mun pan ciah ngiat ta un. Amen. I tuntunna Pasian kihtakna tawh khangto ding hi hang. Pasian kihtakte pen maw kam khat pau le aw ci lianlian uh hi. Pasian kihtakte pen maw ama i thu mang ka mang hiam ka mang kei hiam ci pen ngaihsunsun uh hi. Halleluiah. Tua hi man Pasian kihtakna kilang mahmah hi. A tapa pia dingin ah hong pai in a tangthu i theihsa ahih man tom in ah en suk zalzal leng. Tua ahih ciangin zingsangin Abraham tho baih a, a la tutphah vawhin ama mihingte tangval nih le a tapa Isaac paipih hi. Zingsang tho baih ci lai hi, a tapa a that dinga pai ding pen. Ei bang hi leng thupha lo ngak kitho baih nuam lo hi. Taisa lim amah le bek lengkhia zalzal in ah lum kik thei lai maw? Hih lai munah Pasian thupha kong pia ding a cih mah man, na ta hong pia kik in a cih ta ciang tho baih veve hi mawk ahi ve. Ei pen i nopsak ciang bek, thupha ciang bek tawh tho baih cih bang hi lo hi. Pasian a cih khempeuh zahtakin kihta takpi leng hong kipia in, na vekpi in hong kipia in hong ci phial le zong vekpi a kipiak pah ding hi. Na tangpi in a cih le na piak pah lianlian ding. Na mawtaw hong pia in cih le piak pah lian, na neihsa khempeuh kei a hi ci a ci pa hi amah pen. Halleluiah. Ama hi ven na khempeuh. Ama neihsa hi ven na khempeuh. Tua ahih manin ah kihta mahmah ahih manin, Topa, nidang a nong kamciam, tua kum pek pa nong kamciam, tun kum 100 ka phak ciang hong pia in ah, tun ah hong ngen kik ci-in ah phun zong phun se lo hi amah pen. Kam khat beek dawng lo hi. Ei bang leng kiphun kha mai thei hi, ute naute, ngaihsun ding hi. Pasian in tua deih hi ci, tuni-in ah kizo lianlian in Topa'n thupha hong pia ta hen. I gente hopih ni, kizo in ci aw. Pasian cih bangbang kizo in ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Tun a kizo san Topa'n hong ciahsak ta hen. Hora pa ka si kiri. Kizawhna ngiat Topa'n hong guan hen aw. Pasian a cih nak le kizo ding, kizo ding, it mahmah nei lo ding Pasian a dinga. Lai Siangtho sungah ci, Hebrew sung i sim tak ciang, a tapa neihsun nangawn humcip lo, den ciang simsuk leng zong om ni, humcip lo, itcip lo in ah Pasian a ding pia ngam ahih manin ci mawk hi. Pasian a lungdam hi. Tunin bang itcip se ni hiam Pasian a dingin? Na nuntakna nangawn amah hong piak ahih man na it kul lo hi Pasian a dingin. A dang tuamtuamte tawh ci leh mah, nuntakna pen thupi pen ahih man na it ding hi mai. Ahi hang Pasian tawh kisai leh na nuntakna it kei in. Amen. Na nuntakna sup ding leh sup ngam kul hi. Pasian a dingin maw, zawng in hong cih leh zawng ngam aw. Pasian a dingin hau in hong cih leh hau ngam aw. Gentehna bang, nang na suah pan, na teek dong, na sih dong, kum 100 bang nungta ding, a vekpi in zawng suak ding hong cih phial a hong hopih leh zong, okay, Topa ci lel in. Topa'n deihna nei cihna hi lel hi. Halleluiah. A cih bangbang amen hi mah ei a ci ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ute naute, hauh taktakna hong pai ma-in na zawng ngam hiam cih question hong don nuam ing. Pasian hong zawngsak ding hileh na zawng ngam diam? Ka kidot det thu hi in tam, tuma kum tampi lan ka kizawhsa hi thu. Pasian in ka deih khempeuh lakhia in lamgei ah khutdawh ngen kam phial zong kizo ing, Pasian deih dan an cih ka lungsim ah om khinsa hi. Tua ahih man Topa hong cih bangbang pen tuni-in ah kizo ding cih pen thupi mahmah hi. Hong sawl leh hong sawl banga sem ding, hong cih leh ama cih banga sem ding. Bang, aman bang hong hopih hiam cih pen i nuntakna thupi penpen. Bang hang hiam cih leh nang pen zing ciang aman hong lak nop leh hong la thei lel hi. Tuni exercise bawl a na tha a hoih keukau ah na ut zah an na nek hang zing ciang pai thei hi teh. Tua in takin ah neihsa lamsa na ban sungah billion billion in a miahmuah hang, zing ciang hong pai a hong cih leh a pai ding pa hi teh. Kuaman hong kho thei lo ding hi. Siavuan pil pen na zapa hong kho thei lo ding hi. Mipil pen pa, mihau pen pa hong pai hang hong kho thei lo hi tua pen. Bang hang? Ama neihsa ahih cianga. Tua ahih manin tunin i kumpipa mah thupisak ding hi hang. Hong neipa mah thupisak ding hi hang, ute naute. Om ningniang kei ni. Amah hih thu kong gen tak ciang bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 10, a neu 17na bang ci hiam cih leh, eite in i tolh lampi, nuntakna lampi hih pen neu hi ci mawk ahi. Ahi hang kisiat nading lampi, sih nading lampi pen zai in mi khempeuh tawh pai mang hi ci. Ahi hang Pasian kihtakna lampi pen neu a kuamah pai nuam lo, mi tawmcik bek tung hi ci. Halleluiah. Tunin tua lamneu a tawn dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lamneu a tawn dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Nuntakna le nopsakna ci hi tua pen. I tot ding lampi maw, neu ahi aw. Ut bangin kinungta thei lo hi. Pasian kihtak le ama thumanna bek tawh nuntak kul ahi. Min sem ahih ciang, min tua ci ciang, Facebook tungah kihih bangbang ei huh kul lo hi. Facebook tungah a kisem bangbang ei sep kul sese lo hi. Pasian hong cih dan bekin amah kihtakna tawh nungta dingin tunin khatvei tha hong pia nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen mite tawh kisaite hi lo nga, Pasian tawh kisaite hi hang. Eite pen Khazih nungzui man leitung nungzuite hi lo hi hang. Leitung le lehpah hen, ei pen tangtakin Khazih kung lam a zuante hi hang. Halleluiah. Biak Pasian khutbetna pahtawi ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian in thupha hong pia nuam ahih manin ama kihtakna hi ta leh thusim hong gengen, hong gengen ahi hi, ute naute. I pawlpi pen Topan thupha hong pia nuam ahi haw. I kigen khop tak ciangin ah i kigen theih zel mah bangin ei sung ngiat pana Topan hong cidamsak nuam ahi ve. Kha sung hong cidamsak, hong picingsak nuam ahi ve. Makai vive dia Topan hong koih nuam ahi ve. Nidang ciang pawlpi lian mahmah lehang ei teng hih tuan i om suak leh makai ding tawm mahmah ahi ve. A makai thei dia Topan hong bawl nuam ahi ve tuni-a. Amah kihtakna tawh makai dia hong bawl nuam ahi ve. Amah zahtakna thumanna tawh Topan makai dia hong bawl nuam ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin nang ngiat pen makai ding, nidang ciang na mi makaih thei ding cin na kibulhbulh ding hi teh. Halleluiah. Nungzui den kei cih bang, mi hong cih sawlmang a pai den kei ding cih dan, nang ngiat pen nidang khat ciang makai ding. Nang ngiat pen mite in hong etteh ding cih pen Pasian hong seksek ahi ve. Tua ciang manpha mahmah. Amen. Manpha mahmah. Tua ahih manin na tuni a Pasian kammal hih tuni a hih teng a kipulak hi ve. Amen. Ina man dekta ni, sawt nawn gen, sawt gen nawn kei ning ei. Ngana en leng, tua ciangin Abraham in a tangvalte kiangah, hih lai-ah la tawh na om un. Kei le tangvalpa hua lai mah pai-in ka va bia ding uh hi a, note kiangah ka hong pai kik ding uh hi, ci hi. Abraham in uplohna pauna pau dek lo hi. Va pai ding, kong pai kik uh ciang zong tangvalpa mah tawh tung kik ding cih pen aman pau hi. Kong pai kik ding uh hi, ci ngiat hi. Amen. Upna kammal vive na pau mawk ahi ve. Pasian a lungsim taktak a maw, ka tapa that ding hing cih pen kizo ding hi. Ahi a kampauna upna pau veve. Nang i ngaihsutna le na mitmuhna hi thei nawn lo ding hi na ciang na kam panin a hi thei ding pau veve in. Halleluiah. Na tapa tawh a ciah kik dingin ah pau in cih pen kuaman sawl kei ta leh amah pau lel ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin a ban a en sun Abraham in meihal biakna sing la in tapa Isaac tungah suan a, amah in a khut sungah mei le temta a tawi hi. Tua bangin amau tegel paikhawm uh hi. Isaac in a pa Abraham kiangah, "Pa aw," ci hi. Amah in, "Hiah om ing, ka ta," ci hi. Amah in, "En in, mei le sing om hi, ahi hangin meihal biakpiak nadingin tuuno koi-ah om ahi hiam?" ci-in dong hi. Abraham in, "Pasian in meihal biakpiak nadingin ama ading tuuno hong pia ding hi, ka ta aw," ci hi. Hih lai munah thupi mahmah kiau pen ama ading hong pia ding ci hi Topan. Na hauhnopna ama ading na cih kei leh hong pia lo ding hi. Pasian gam sungah. Tunin Pasian in ah i lungsim amna penpen hong kal a, na lungsim ngaihsutna tawng pen hong kal a. Ahi hang nang na lungsim ah tua khempeuhte pen, na khempeuh, na hihna khempeuh Pasian ading hi cih khat ngaihsutna a tawng pan na neih theih ding thupi. Abraham in bang ci hiam cih leh, meihal biakpiak nadingin tua tuuno pen ahih leh maw, nang hi ci ei ci lo in ah Pasian hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Ama ading aman hong pia ding hi ci mawk ahi ve. A ta zong a gen nuam hi mah hi. Ama adingin nang hong pia hi zong hi mah hi. Ahi zongin tua ci se lo lelin Topan hong pia lel ding hi ama ading ci mawk ahi ve. A sum ding bangin kingaihsun kei kha ding hi amah pen. Ka ta pia ta ding, ka ta pia kha ta ding, ta ding. Amah ka lui kul ta ding. Pasian it lua ka zahtak man hi mah. A pia kha ding na sa mahmah ding hi. Ahi zongin Pasian in ah maw ama ding hong pia lel in ci ei. A gennopna bang, hih pen that leng zong ama ding hong pia veve ding hi cih pen muhkholhsa a man nei nei mawk ahi ve. Pasian na khempeuh hong sap leh a haksa penpen nangawn zong, i nuntakna sung hamsa penpen hih zo ngei kei ning i cih penpen nangawn zong maw, aman geelna khat nei ahi ve ama ding mah. Tua ciang i kampang ah i bang en pau den ding hiam cih leh, i hihna khempeuh ah Pasian ading amah hong kisik ding hi. Na zawn lai santak nangawn in zong Pasian ama ading hong kisik ding hi na cih theih leh na nuntakna sungah. Halleluiah. Na hauh tak ciang zong Pasian in ama ading hong kisik hi na cih kammal na zat suak theih nak leh amah kisik ahih man, ama ahih man na khempeuh man tavuan lai hi. I Pasian pen, ama kammal suah mah bangin hong maizumsak lo Pasian ahi hi. Kei bang thu ngen zel hing, Topa na hong maizumsak kei in ci zel hing. Bang hiam cih leh ama i gam sung thu pulak ka hih manin ama gam sunga nuntak bang nungta nuam hing. Tua ahih man Topa aw, na kammal ka pulak a, nangma kammal a nuntakpih hong hisak inla, ka nuntakna mite muh ding hong hisak in ka cih ka thunget theih zelna khat hi. Tua ahih man Pasian in tua na upna, tuni-in i lunggulhna khat peuhpeuh pen Pasian gam sung omte adingin ah hong maizumsak nuam lo cih tak ciang hong tangtungsak nuam Pasian ahi ve. Amen. Tua leh ngah kei ni cih pen Gen kei ni, ngah ding ti ciat lo khin ta ahih manin. Ahi zongin a lai zongah a kisam pen bang hiam cih leh, bangbang na mailam hong piang zongin, hau in zawng ta lecin, Pasian pen na lungsim khempeuh na pia tawntung hiam, amah na kizosak hiam, amah kihtakna tawh nisim na nungta hiam cih pen nang le nang na kidot dih lel hi. Abraham maw, hau ahi aw, hih sungah na khauh lua mahmah hi. A thalawh khat zong om lo hi. Siangkhin lang a zuau tawh a hau hi lai hi. A zi ka sanggamnu hi cih tawh a hau pa hi amah pen. Mi gamah a om laitak zong hau lel hi. Ama sep pen Pasian thumang hi ziau lel hi. A dang sem lo hi aman. Pasian thumangin Pasian cihcihna a awza zelin pai kawikawi, pai kawikawi in teek ta se leh ta neih ding cih tawh pai, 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 pai lelin suan le khakte minam suaksak ding cih upna tawh pai, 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 pai lelin tua kikal in hauhna piangpiang lel hi. Ama sep om lo hi. Na hauh nading pen nang sep ding hi lo hi. Na lawhcin nading, na gualzawh nading nang sep ding, nang i hih ding pen bang? Hong kisap ciang hong kisap ba pai ding. Hong sep ding, hong kisawl leh hong kisepsak bang sem ding. Thumang ding hi ziau hi. Pasian awza ding, thumang ding, amah zahtakna le kihtakna tawh nungta ding. Tua pen nang nuntak nading hi ziau, a tawp dong hi lel hi tua pen. Tua sungah hauh ding, pil ding, zawn ding na khempeuh Pasian khut sung hi. Tuni na hauh nading pen Pasian ap in ci-in. Halleluiah. Amen. I hauh nadingte Topa ap ding hi hang. I pil ding, i siam ding, i minthang ding Topa ap ding, ama a hi a i tuate. Nang hanciam thu tawh na hih leh bel cikmah ciang kingah lo hi. Ei hanciam thu tawh tuate i hih sawm leh kigim lel ding a, i ngaihsutna paikhial lel ding hi. Pasian nangawn kilehmuh kha ding hi. Ahi zongin Pasian in hih Abraham nuntakna tungtawn hong sinsak nop pen bang hiam cih leh, hauh ding, na gualzawh ding, na lawhcin ding pen nang tawh buai, nang buai lo ding. Nang buai ding bang? Pasian hong sap dan a, ama hong kammal cih bang um lianlian ding ziau hi. Uplahna khat zong koih lo ding. Halleluiah. Piangpah ding, piangpah lo ding, ama khut sungah om hi. Piangin piangpah ta se kei leh nang up ding pen a tawp dong, a pian dong, kum 100 na phak dong na up ding hi. Gentehna bang tuni-in nang, kei bang kum 30 cing nai lo hi. Pasian hopih nang pen hau ding. Ok, hau ding um. Kum 100 dong nungta hau nai kei leng zong ka up veve dih lel hi. Hauh hun tung ding cihna hi. Kam a ciam nak leh a ciam bangah tawp dong a tung pa. Ciam in ah sisak in, tua pan thosak in, hausak pan cih dan Pasian hi lo hi. Nuntak sungah a sem takpi Pasian hi, ute naute. I biak Pasian khuavetna khat vei pia lai ding, amah lian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah paizahzah in a tawpna penpen ah bang sim nuam ka hiam cih leh, tua ciang Abraham in tapa that dingin tem lai hi. Ahi hangin Topa vantungmi in vantung panin, Abraham, Abraham, ci-in a sam hi. Amah in, Hiah om ing, ci hi. Amah in, Tangvalpa suk kei in, ama tungah bangmah hih kei in, bang hang hiam cih leh Pasian na zahtakna tu-in ka thei hi. A Mang Lai Siangtho sung a dangte en leng na kihtakna tu-in ka thei hi ci mawk ahi. Zahtakna ciang tawh piang lo ahi ve maw hih pen. Mi that ding cih pen. A mi zong midang khat hong simmawh khat that dih leh bel tawm khat baih zaw deuh ve. I it mahmah kum 100 i ngak tinten i ta sih le man kawmkal ah dawi havang kal cih dan a i neih lahla i neih teek khit guai khit nung a. Tua i neih ta pen it cih taka it hong moi mihmek a vun zong kiasak khin lian. Halleluiah. Cidam ding a kithawi an zong hai pian pian pan. Tua lian pen that ding cih lian pen Pasian kihtak kei le hi thei lo hi pen. Halleluiah. Tua pen that ding a cih lian tak ciang Pasian bang ci hiam, Pasian na zahtakna tu-in ka mu hi. Na tapa sukha kei in. Na tapa khat neihsun keima adingin na humcip loh lam ka mu hi, ci mawk hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tun na nuntakna Pasian adingin humcip kei in. Hong zang nuam ing a cih leh kiphal pah lel in. Kei tua dan ka hih theih ciang, ka siam ciang, ka bil pan hong hopihna ka zang hi lo hi. Pasian hong hopih a, na ihmut kal na lungsim ah hong ho, hong samsam a, ka na sem in, tua ci-in, tua ci-in hong ci, pai ta in. Halleluiah. Kiphal in na kici lai dih vo na giate kiangah. Na kizawh lohte zong kizo ta in ci. Halleluiah. Halleluiah. Kizo ding hi hang ute naute. Abraham pen na khempeuh a bei zong a kizo pa ahi hi. Nung in ah siapan zong Job tangthu hong gen in tha ngah hi hang. Amah zong na khempeuh a kizo pa hi. Pasian kammal sungah mi om khempeuh i etteh ding hi a, upna tawh etteh na khempeuh ah Pasian a ding ah le na khempeuh a kizote vive hi. Tunin nang le kei zong na khempeuh i kizawh nak leh hih Lai Siangtho sunga nungtate mah bang i bang thei ding hi. Pasian kamciam khempeuh hong pia ning a ci pa in a kamciam pel ngei lo ahih man hong ngahsak hamtang ding hi. Halleluiah. Tunin kizo ding hi hang. Na lungsim kizo in, na pumpi kizo in, na ngaihsutna kizo in, na sum le pai zong zan khat a vekpi in tua ban suan a koihte hong kilaksak sawm le Pasian hong pia na cih leh zong kizo lel in, na khempeuh kizo in. Halleluiah. Tua i kizawhna panin ah Topa thupha hong kipan ding na hi hi. Ina i vekpi in a dingto ni leh. Music teng pai un la Topa tawh phatna khat nei khawm nin maw taw. Paunak a lian 22 a neu 4na bang ci hiam cih leh Topa kihtakna, Pasian kihtakna pen hauhna hi ci mawk ahi ve. Riches. Tua hi ciang honor, bang ci a pahtawi ngahna hi, tua pan khansauna hi ci mawk ahi ve. Pasian zahtakna, Pasian kihtakna ci ahi hauhna pen. Halleluiah. Tuni-in Topa tungah ki-ap ding hi hang. A mailam ah hong pai nuamte hong pai un. Kalsimin i ki-ap zongin ah ei a ding tawm mahmah hi. Nisim a ki-ap dingte hi hang. Nisimin Pasian khephung a zuan nuamte ding hi hang. Topa tawh ki-ap ding hi hang. Kha Siangtho aw, tuni-in ah nangmah zahtak dan, kihtak dan nei hong hilh in, na thuman dan nei hong hilh in. A kizo lote zong Topa in tuni-in hong kizosak nuam hi. Kha Siangtho hong kizosak nuam hi. Na nuntakna sungah tuni-in na kizawh loh man haksatna, natna satnate zong hong pai thei mai hi. A zong Pasian ading zahzah na lungsim khempeuh na piak a na kizawh tak ciang, ka innkuan bup nang a hi Topa, ka nuntakna bup zong nang a hi, ka sipuai khempeuh nangma hi, ka nasep silbawlna khempeuh nangma hi, a vekpi-in nang ading kizo ing i cih theih tak ciangin Pasian lungdamin aman a sepnop bang sem ding hi. I Topa tawh ki-ap ding hi hang. Hora paka se kede be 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 kede be. Oh, kizo ing Topa nang adingin, na sepnop bang hong semin kei kizo ing. Hong kipia ing Topa, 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 hong kipia ing, hong kipia ing, hong kipia ing. Hora para para para, kong ki-ap uh hi Topa. Nangma khut sung kong ki-ap uh hi Topa. Halama lama lama nama nama nama.